það var síðan sko athyglisverðasti mögulega athyglisverðustu úrslitin í þessari umferð voru í Mosó í Myndkaupahöllinni þar sem að Selfyssingar unnu Aftureldingu og þeir voru með mjög heilsteytta frammistöðu, Rakel Dögg, þar sem að tökum bara sóknarleikinn fyrst. Já, bara þeir voru bara hrikalega flottir. Mér finnst bara hérna oft að ná að spila bara gríðarlega flottan sóknarleik, ná að taka þristana hjá Aftureldingu alveg úr stöðum og hreyfa sig vel og bara opna vel bæðin á línu, þeir eru að taka klippingar, það sem að, eins og segir svona, eins og hérna bara klipping, ná að færa þristana algjörlega úr stöðu og galopið fyrir aftan. Mér finnst það bara hrikalega vel gert, bara spiluðu margar gríðarlega flottar sóknir og einhvern veginn eru fyrst mér að verða bara mun rútinari og öruggari og hérna, já, og svona bara betur slípaðir og þetta var klárlega eitt besti leikunni þeirra á tímabilinu. En svo voru líka með góðan varnarleik og þeir eru uppskáru síðan seinni bylgjumörk í kjölfarið á því. Já, það var nefnilega líka ótrúlegt að sjá það. Þeir stóðu, eða ótrúlega gaman að sjá það, að hérna, þeir stóðu hrikalega vel og þeir eru að ná að keyra mörg hraðahlaup hérna á seinni bylgjur og þú veist, og sér svo sem alveg líka smá spurningamerki við bara hlaupin tilbaka hjá Aftureldingu í þessum tilvikum. Og hérna, það margt sem að sjá hérna, þú veist, þarna hann galopin hann eitt fyrir framann, þú veist, þetta er bara illa hlaupið tilbaka en samt sem áður, hrós á Selfoss, þeir spilu góða vörn og ná að keyra þessi hraðahlaupsmörk gríðarlega mikilvægt fyrir þá í þessum leik á móti svona sterku liði eins og Afturelding. En ég held að þetta sé eitthvað samt sem þarf að taka fyrir á vítafundi líka í Aftureldingu hlaupin tilbaka, þeir verða að gera betur þannig.